Bravo! Molto bene, Derek! Molto! Molto bene! Allora, per andare di là Molto bene, Liam! Molto bene! Bravissimo! Bravissimo, Liam! Ok! Ok, brava! Bravo! Mi, lave! You won't ever be alone, my son, my love Be waiting for you, my love Get me a fool, been waiting for you, my love Calaver hands, I'm loving back when I feel My love is forever yours Rapparzer vai veloce ultimo liame romani? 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 finito, game over spingi Derek, vai bravissimi, vai premi, premi tieni premuto Derek, vai è tantissimo, notate? spingi il bottone, Derek oh io and give my life away oh io and give my life away